अस्सलाम वालेकुम, वेलकम IKK व्लॉग न्यूज़ चैनल। और सबको खुशामदीद कहते हैं। तो टर्की में जो चल रहा है आजकल, कंपेनिंग हो रही है इलेक्शन की। सदारती उम्मीदवार हैं तैयब अर्दवान और साथ में दूसरे हैं। तो तैयब अर्दवान रैली में आपको हम दिखा रहे हैं, बराह रास्त दिखा रहे हैं कि कितनी बड़ी अवाम, जिस तरह पाकिस्तान में इमरान खान को अवाम सपोर्ट करती है, इसी तरह टर्की में सपोर्ट करते हैं तैयब अर्दवान को। बहरहाल देखने में ये आ रहा है कि तैयब अर्दवान की जो अक्सरियत थी वो कम होती जा रही है, आवाम जो है वो कम होती जा रही है, दूसरे उम्मीदवार के साथ जा रही है। तो इस तरह आपको मैं दिखा रहा हूँ कि न्यूज़ अपडेट है ये। तो आप देख सकते हैं कि ये तैयब अर्दवान ने एक रैली निकाली थी, उसमें आप आवाम को ख़ुद देख सकते हैं। ये ड्रोन व्यू आपको दिखा रहे हैं हम। तो आगे खिताब भी आपको सुनवाएंगे। तो उससे पहले हम जो मनाज़र थे ड्रोन व्यू के ज़रिए हमने लिए गए थे वो आपको दिखाएंगे। तो ये देख सकते हैं कि अवाम कितनी ज़्यादा, जिस तरह पाकिस्तान में इमरान खान को सपोर्ट करते हैं, इसी तरह तैयब अर्दवान। Bunu anca yüreğinde bayrak sevdası olanlar, yüreğinde vatan sevdası olanlar ve yüreğinde Recep Tayyip Erdoğan sevdası olanlar doldurur. Teşekkürler İstanbul. Lider masa başında değil, iş başında belli olur. Ama bizim bir liderimiz var. Masa başında da bir numara. Masaya oturduğu zaman Davos'ta 1 minut, Birleşmiş Milletler'de dünya 5'ten büyüktür diyerek dünya mazlumlarına umut oldu. Bu seçim yalnızca Türkiye'nin seçimi değil. Bu seçim dünya mazlumlarının seçimi. Türk Cumhuriyetlerinin seçimi. Bu seçim aydınlık yarınları hedefleyen tüm dünyanın seçimi. Bırakın The Economist kapak atsın. Ama 14 Mayıs'ta bu millet onlara öyle bir kapak yapacak ki feleğe şaşacak, hepsinin feleğe. Taş üstüne taş koyanız, hak yoluna baş koyanız biz. Sen ben yok değil. İstanbul! Vakit tamam, o geliyor. İşte İstanbul için doğru zaman, Türkiye için doğru adam. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Kederlenip de başını alıp gitme İstanbul. Dön de bir bak geriye, evladın geldi. Ayağa kalk İstanbul, sevdalın geldi. İşte İstanbul. İşte İstanbul'un efsane başkanı. Türkiye Cumhuriyeti'nin dik duran Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Biz İstanbul'u çok seviyoruz. Yürekten seviyoruz. İstanbul'da doğduk. İstanbul'da büyüdük. İstanbul'da belediye başkanlığını yaptık. Buradan başbakanlığa yürüdük. Cumhurbaşkanlığına yürüdük. Ama bu yürüyüşü sizinle beraber yaptık. Ve şimdi sizinle beraber tekrar yollardayız. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Maşallah. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar.
Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçinde tüten bir şey. Hava, renk, eda, iklim. O benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yıldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizde toprak yalnız onda ermiş visale. Ve kavuşmuş rüyalar onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Aziz İstanbul, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bu ne muhteşem bir ihtişam. Yollar bir başka zengin. Gelemiyorlar. Ve İstanbul bugün haykırıyor. 14 Mayıs'ta birilerini emekliye sevk edeceğiz. Onların kim olduğunu biliyorsunuz. Dün Maltepe'deymişler. Evet. Şimdi resmi rakamı getirdiler bana. Resmi rakam 1.700.000.